Ukulima ngendlela kaThixo akukho malunga nokukhuliswa kombona kuphela. Kunjani ngesoya, ierntyisi, amandongomane, ii-cowpeas, amabele, i-sunflower, amazimba, umqhaphu ndawonye necassava phakathi kwezininzi. Ukulima ngendlela kaThixo akubandakanyi isityalo sombona kuphela, yaye la ngamaqabantshintshi aza kunika izikhokelo ezithile zokukhulisa ezinye iindidi zezinye izityalo onokuzifaka endaweni yezinye. Inxalenye yokutyhilwe nguThixo kwindalo yakhe kukuxuba iintlobo-ntlobo zezityalo nezilwanyana eziphila kwiimeko zendalo ezisemgangathweni ophezulu othathwa ngokuba ubalulekile kwaye uyanqweneleka. Kulimo ngendlela kaThixo sikhuthaza amafama ukuba akwamkele okuxuba-xuba ngokwenza utshintsho-tshintsho, ukutyala izityalo ngokungathi kwenziwa irelay ndawonye nokukhulisa izityalo zomgquba oluhlaza zokombathisa. Utshintsho-tshintsho lwezityalo. Ekulimeni ngendlela kaThixo sikhuthaza ukuba utshintsho-tshintsho malwenzeke qho minyaka le emva kweminyaka emithathu. Yohlula umhlaba ube nezabelo ezithathu ezilinganayo uze ezi zabelo zimbini zokuqala uzinikele kwesona sityalo sibalulekileyo, umbona umzekelo. Uze kwisabelo sesithathu ufake isityalo sotshintsho-tshintsho, umzekelo iimbotyi eziluhlaza. Kunyaka wokuqala ukhulisa umbona kwisabelo sokuqala nesesibini uze ukhulise iimbotyi kwisabelo sesithathu. Kunyaka wesibini ziimbotyi kwisabelo 1 ibe ngumbona kwisabelo sesibini nesesithathu. Kunyaka wesithathu ngumbona kulandele iimbotyi kuphinde kulandele umbona. Xa ingunyaka wesine uphindela kulabiwo lokuqala lombona neembotyi. Utshintsho-tshintsho luyinzuzo enkulu engaphezulu kwenkqubo yokutyala isityalo esinye rhoqo. Nombolo 1. Ukubonelela ngeprotein nevitamins kwizindlo zosapho. Nombolo 2. Ukulungiswa kwenitrogen yemidumbu okukhokelela ekongeni iindleko nasekunyuseni izinga lezivuno kwizityalo zexesha elizayo. Nombolo 3. Luqhawula izigaba zezifo nezilwanyana. Nombolo 4. Lunyusa izinga lesimo somhlaba. Nombolo 5. Ndawonye nokusasaza umngcipheko kwezezimali. Zininzi izityalo zotshintsho-tshintsho ndawonye nomehluko phakathi kwazo, kodwa apha sinika isikhokelo esibanzi. Okokuqala, utshintsho-tshintsho kufuneka lubandakanye ukutshintshwa kohlobo lwesityalo esintshula sinegqabi elinye elisuka kwimbewu, monocotyledonous, nohlobo lwesityalo esintshula sinamagqabi amabini asuka kwimbewu, dicotyledonous. Nombolo 2. Izityalo zotshintsho-tshintsho kufuneka zibandakanye imidumba enjengeembotyi, iimbotyi zesoya, iertyisi ekuthiwa zii-pigeon peas, ii-cowpeas, iimbotyi ekuthiwa zii-sugar beans okanye amandongomane, kodwa zingabandakanya ne-sunflower, ibhatata kunye nemifuno. Nombolo 3. Isabelo sotshintsho-tshintsho lwesithathu singaphinda sohlulwe khona ukuze sifake iindidi zemifuno yokongeza kwizondlo zosapho. Khetha isityalo sotshintsho-tshintsho esihambelana nemozulu yakho, umhlaba ndawonye neenjongo zakho. Lungisa uphinde ulondoloze umhlaba ngokuhambelana nemigaqo yesityalo esityalwe endaweni yesinye osikhethileyo. Uhlengahlengise isichumiso, ukuqelelana, umlinganiselo wembewu, ubunzulu besityalo, ukupha ndawonye nokuchumisa kwangaphezulu, top dressing, njalo njalo. Ukuba awulwenzi utshintsho-tshintsho uza kudibana neengxaki ezifana nokutyala isityalo esinye endaweni enye, ezinjengokonyuka kwezinga lokuhlaselwa zizifo nezilwanyana ndawonye nokuhla kwezinga lokutyeba komhlaba.
Kule minyaka mine bendilima ngendlela kaThixo, azange ndibe nekholo lokwenza utshintsho-tshintsho lwezityalo. Ndilwenzile utshintsho-tshintsho kulo nyaka kwisabelo sokuqala kwizabelo ezithathu zomhlaba wam. Ngokwenza oko ndiyazazi ukuba ndiqhawula izigaba zezifo ndawonye nenzuzo esuka kwezi ndidi zezityalo. Kwaye ndiyayazi ukuba utshintsho-tshintsho lwezityalo njengoko ndenzile kumqhaphu wam yinxalenye ebalulekileyo yokulima ngendlela kaThixo ngentliziyo yakho yonke. Ukutyala isityalo sesibini xa esokuqala sesidinwa okanye sisifa. Ukuxuba izityalo luhlobo oluqhelekileyo eAfrika, ingakumbi iimbotyi phakathi kwemiqolo yombona. Kodwa akukho nesinye kwezi zityalo esikwaziyo ukuba sivelise okulindelekileyo kuso ngenxa yale nkqubo. Asikukhuthazi ukuxuba izityalo ngokuba sifuna kube lula ukulondoloza kwaye nesityalo siqhube ngeyona ndlela elungileyo. Kodwa ke sikhuthaza ukutyala isityalo ngokwe-relay xa imozulu ikuvumela oku okanye kukuninzi ukufuma okushiyekileyo xa kufikelelwa kwisiphelo sexesha lokulima. Xa ubaleka ugqatso lwe-relay unikezela ngoluthi olusuka kwenye imbaleki luye kwelandelayo. Kunjalo ke naxa sityala ngokwe-relay, sityala isityalo sesibini xa isityalo sokuqala sesidinwa okanye sisifa. Izityalo ze-relay zohlukile kunezityalo ozityala zibe mbini okanye ngaphezulu endaweni enye ngexesha elinye, ezithi zityalwe emva kokuba kuvunwe isityalo sokuqala. Lumka ungatyali isityalo se-relay phambi kwexesha elifanelekileyo njengoko oko kunokubangela ukuba imveliso yesityalo sakho sokuqala ibe sengxakini enkulu xa iinkozo zisekwisigaba sokuba zigcwalise izikhwebu. Izityalo ze-relay zingatyalwa emingxunyeni, emseleni okanye zihlwayelwe ngaphantsi kwesigqumathelo samagqabi afayo. Umzekelo ngokuba uDixon uzityala njani ertyisi, pigeon peas, xa amagqabi ombona eqala ukufa. Ixesha elininzi kuxa kuphela inyanga uFebruwari okanye kweyoKwindla eMalawi. Ngenyanga uApril uyawuvuna umbona aphinda awisele phantsi amadiza. NgeyoMsintsi isityalo sakhe se-relay esizi-ertyisi uyasivuna. Esikuxhamlayo ngale nkqubo kubandakanya izityalo ezimbini kwimozulu enexesha elinye lemvula, ukulungiswa kwe-nitrogen ngokuba i-pigeon peas yimidumba, zandisa ingubo kaThixo yokombathisa. Ukhula lulawuleke kakuhle ngenxa yomthunzi ndawonye nokumnika ilungelo lokukhusela ingubo ingatshiswa ngabazingeli beempuku nasekutyiweni imfuyo. Kwiminyaka emithathu egqithileyo, isivuno esilindelekileyo kwi-pigeon peas yakhe ke ibingama-750 kg okanye ngaphantsi kweetoni ezimbini kwihektare enye. Yinto enkulu ke leyo kwixesha lasebusika labo elomileyo nelingenamvula, yaye sisityalo sesibini esi. Izityalo zokumbathisa zomgquba oluhlaza. Izityalo zokumbathisa zomgquba oluhlaza nazo yinxalenye emangalisayo kaThixo onokwaneleyo konke, kwaye xa unemozulu entle ndawonye nokulondoloza okulungileyo zingahlanganiswa zibe yinxalenye yezigaba zokutyala. Izityalo zokumbathisa zomgquba oluhlaza zingafanela kakhulu imozulu esembindini nasentshona yeAfrika nalapho kukho iimvula ezinetha ixesha elide. Ezinye iindidi zemidumbu ezimangalisayo zibandakanya iDolichos lebleb, iMucuna velvet bean, iCowpeas, iAlfalfa peas kunye neHairy vetch. Izityalo ezintshula zinegqabi elinye, monocots, ezifanelekileyo zibandakanya ingqolowa, irye neoats. Ezinye iindidi zezityalo zokumbathisa ezinjenge-cowpeas, iiertyisi nengqolowa zifanelekile ukuba zibe sisityalo se-relay kwaye zingahlwayelwa ngaphantsi kwesigqumathelo phambi kokuba kususwe ukhula lokugqibela. Izityalo zokumbathisa zomgquba oluhlaza bezisetyenziswa kwezomashishino iminyaka ukuze kwakhiwe umlinganiselo wokumbathisa ngengubo kaThixo, ukulungisa initrogen, ukonyusa izinga lokutyeba komhlaba, ukulawula ukhula,
ukukhusela ukukhukuliseko mhlaba, ukubonelela izilwanyana ngokutya okuneprotein ekwinqanaba eliphezulu, ukongeza ingeniso nokutya kwabantu. Zifana nje nokukhulisa icompost emhlabeni wokulima kwaye esikuxhamlayo kuzo xa sithelekisa necompost yinto yokuba akukho mfuneko yokuzinkcenkceshela yaye zingumsebenzi omncinci kakhulu. Iimbotyi zesoya kuphantse kube lula ukuzityala yaye zizityalo zotshintsho-tshintsho ezigqibeleleyo. Zinentlanganisela yeprotein epheleleyo kwaye ziyayithathela indawo yenyama namaqanda ekutyeni. Xa ufuna iziphumo ezintle kwiimbotyi zesoya eAfrika, kufuneka uzigonye ngentsholongwane i-Rhizobium uze uyityale imbewu yazo zingekapheli iiyure eziyi-6 ukuze initrogen ilungiswe ngokufanelekileyo. Ukuqelelana kwemiqolo yeembotyi zesoya ngama-75 cm ukuze uqelelana kwezityalo emseleni ibe yi-5 cm kuphela. Xa usebenzisa izichumiso zendalo, ubunzulu bomsele sisi-8 sentimitha. Xa isichumiso siziinkozo, umsele uyi-5 cm ubunzulu. Galela ama-350 ml esichumiso sendalo kwi-1 mitha okanye i-8 ml sesichumiso esiziinkozo i-NPK. Umlinganiselo wembewu kwihektare nganye umalunga ne-160 kg. Ubunzulu bokutyala uphakathi 1,5 cm. Asifuneki isichumiso sangaphezulu. Imveliso elindelekileyo yeembotyi zesoya malunga neetoni ezi-2 phaa kwihektare. I-sunflower. Ukuqelelana kwemiqolo ngama-75 cm. Imingxunya emqolweni iqelelene ngama-60 cm. Ubunzulu bomngxunya uphaa kwi-12 cm xa isisichumiso sendalo. Iba yi-8 cm ubunzulu xa isichumiso siziinkozo. Galela ama-350 ml esichumiso sendalo emngxunyeni ngamnye okanye i-8 ml xa isichumiso siziinkozo i-NPK. Ubunzulu bokutyala uphaa kwi-2 cm. Umlinganiselo wembewu uphaa kwi-6 kg kwihektare nganye. Zintathu imbewu emngxunyeni uze uzicuthe zibe 2. Galela isichumiso sangaphezulu i-urea silinganiselwa kwi-5 ml. Imveliso elindelekileyo ye-sunflower iphaa kwi-1,5 seetoni kwihektare nganye. Umqhaphu. Ukuqelelana kwemiqolo ngama-75 cm. Imingxunya emqolweni iqelelene ngama-60 cm. Ubunzulu bomngxunya uphaa kwi-12 cm xa isisichumiso sendalo. Ibe yi-8 cm ubunzulu xa isisichumiso siziinkozo. Isichumiso sendalo ngama-350 ml emngxunyeni ngamnye ize ibe yi-8 ml isichumiso esiziinkozo i-NPK. Ubunzulu bokutyala buphaa kwi-2 cm. Umlinganiselo wembewu ngama-25 kg kwihektare nganye. Isichumiso sangaphezulu yi-urea silinganiselwe kwi-5 ml. Imveliso elindelekileyo iphaa kwi-1,5 seetoni kwihektare nganye. Amazimba. Ukuqelelana kwemiqolo ngama-75 cm kuze ukuqelelana kwezityalo emseleni ibe yi-10 cm. Ubunzulu bomsele uyi-8 cm. Galela ama-350 ml esichumiso sendalo kwi-1 mitha. Umlinganiselo wembewu uyi-10 kg kwihektare nganye. Ubunzulu bokutyala sis-2 cm. Isichumiso sangaphezulu i-urea ibe yi-8 ml kwi-1 mitha nganye. Imveliso elindelekileyo imalunga neetoni 2 kwihektare. I-pigeon peas. Ukuqelelana kwemiqolo ngama-75 cm. Imingxunya emqolweni iqelelene ngama-120 cm. Ubunzulu bomngxunya yi-12 cm xa isisichumiso sendalo. Ibe yi-8 cm ubunzulu xa isichumiso isiziinkozo. Galela ama-350 ml isichumiso
sendalo emnqunyeni ngamnye okanye 8 ml ukuba sisichumiso sezinkozo i-NPK. Ubunzulu bokutyala buyi-3 cm. Umlinganiselo wembewu ungama-50 kg kwihektare nganye. Tyala iimbewu ezintathu emnqunyeni ngamnye uze uziphe ushiye isinye okanye isibini. Asikho isichumiso sangaphezulu. Imveliso elendelekileyo iphakathi 1,5 seetoni kwihektare nganye. Ii-cowpeas neembotyi. Ukuqelelana kwemiqolo ngama-37,5 cm ukuze ukuqelelana kwezityalo emseleni ibe yi-10 cm. Ubunzulu bomsele yi-8 cm. Galela ama-350 ml isichumiso sendalo phaa kwi-1 meter xa isichumiso sezinkozo i-NPK iyaba yi-5 ml. Umlinganiselo wembewu ngama-60 kg kwihektare nganye. Ubunzulu bokutyala yi-2 cm. Asikho isichumiso sangaphezulu. Imveliso elindelekileyo imalunga ne-1,5 seetoni kwihektare nganye. Ukuba uza kusebenzisa ii-cowpeas njengesityalo serelay, ungasihlwayela emboneni osele usitsha uze ususe ukhula lwakho lokugqibela ukuze uvumele ukuba imbewu elungileyo idibane nomhlaba. Amandongomane. Ukuqelelana kwemiqolo. Yohlula imiqolo ibe ngama-37,5 cm uze utyale emseleni izityalo ziqelelane uyi-8 cm. Xa usebenzisa isichumiso sendalo ubunzulu bomsele uyi-8 cm xa isichumiso sezinkozo i-6 cm ubunzulu. Galela ama-350 ml esichumiso sendalo kwi-1 meter xa isichumiso sezinkozo i-NPK siyi-5 ml. Umlinganiselo wembewu ngama-80 kg kwihektare nganye. Ubunzulu bokutyala buyi-3 cm. Asikho isichumiso sangaphezulu. Imveliso elindelekileyo ziitoni ezimbini kwihektare nganye. Ingqolowa yasebusika. Ukuqelelana kwemiqolo ngama-15 cm okanye ungayihlwayela. Ukuba utyala emiqolweni, yinkinkishe imbewu kancinci emiseleni. Ubunzulu bomsele ibe yi-1,5 cm. Ugalele i-100 kg lembewu emseleni okanye 120 kg uyihlwayele. Ubunzulu bokutyala bulinganiselwa kwi-1,5 cm. Sihlwayele isichumiso sangaphezulu esilinganiselwa kwi-100 kg se-LAN okanye i-urea. Imveliso elindelekileyo imalunga neetoni ezimbini kwihektare nganye. Ukuba uza kutyala ingqolowa njengesityalo serelay, ungayihlwayela emboneni osele usoma uze emva koko ususe ukhula lokugqibela lwakho ukuze uvumele imbewu elungileyo idibane nomhlaba. Icassava. Ukuqelelana kwemiqolo ngama-75 cm. Imingxunya emqolweni iqelelene ngama-120 cm. Ubunzulu bomngxunya wesichumiso emazantsi yentambo i-terrain iyi-10 cm xa isisichumiso sendalo ibe yi-5 cm ubunzulu xa isichumiso sezinkozo. Galela ama-350 ml isichumiso sendalo kwi-1 meter okanye i-12 ml ukuba isichumiso sesizinkozo i-NPK. Tyala iminxeba ngasentla kwentambo i-terrain. Ubude beminxeba etyalwayo ngama-20 cm, inamehlo amalunga nesihlanu okanye isibhozo kuwo. Ububanzi bayo yi-1,5 cm ukuya kwi-3,5 cm. Ubunzulu bokutyala, faka izabelo ezibini kwezithathu zomnxeba kwi-13 cm lobunzulu. Imveliso elindelekileyo ziitoni ezingama-20 kwihektare nganye. Icassava ingakhuliswa ngokufanelekileyo kumhlaba othe tyaba. Sika izityalo ezilungele ukuvunwa, ushiya amazantsi alinganiselwa kwi-40 cm ukuze kube lula ukuzibamba xa uzikhupha. Iingcambu mazivunwe kwiintsuku ezimbini emva kokusika iminxeba. Khetha iminxeba kwizityalo ezingenasifo, usebenzise kuphela le ndawo isembindini kunozala wesityalo, hayi amazantsi okanye le ndawo inamagqabi. Gcina iminxeba emthunzini ime nkqo
Kungangcono kumane uyityala yonke imihla kodwa ungayigcini ngaphezu kweentsuku ezintlanu. Xa utyala izinti zesityalo mazime nkqo ngendlela ekufanele ukuba zime ngayo apho ubuzikha khona ukuze icala langasentla lihlale lingasentla. Yomba iminxunye yokugalela isichumiso sangezantsi phantsi ngezantsi kwentambo iterrain uze ubeke izinti zeminxeba ngasentla kwentambo iterrain uqinisekisa ukuba awukho umnxeba oza kutsha. Ingubo yokumbathisa ephakame kakhulu inceda ukugcina umhlaba ufumile yaye umpasalala ukuze kube lula ukukhupha ingcambu ngexesha lokuvuna. Icassava sisityalo esikwaziyo ukunyamezela imbalela kakhulu kwaye sivelisa ingcambu enestarch esininzi esisoloko isisityalo esiyindlela yokuphila kwabantu abaninzi abahlelelekileyo. Ibhatata. Ukuqelelana kwemiqolo ngama-75 cm kuze ukuqelelana kwezityalo emseleni ibe ngama-30 cm. Ubunzulu bomsele yi-15 cm xa isisichumiso sendalo ibe yi-12 cm xa isisichumiso esiziinkozo. Galela ama-500 ml isichumiso sendalo kwi-1 meter xa isichumiso sesiinkozo i-NPK yi-12 ml kwi-1 meter nganye. Tyala iminxeba yakho elinganiselwa kuma-30 cm ubude, ulale olinganiselwa kuma-20 cm. Uze oshiyekileyo ube ngaphezu komhlaba. Ubunzulu bokutyala yi-10 cm. Imveliso elindelekileyo imalunga neetoni ezili-12 kwihektare nganye. Iminxeba engama-30 cm ubude kufuneka igcinwe ifumile endaweni epholileyo enomthunzi iintsuku ezintathu ukukhuthaza ukukhula kweengcambu phambi koba ziyokutyalwa ezindaweni zazo. Iminxeba kufuneka isikwe kunozala wesityalo ongemdalanga ngaphezu kweenyanga ezintathu kwaye angabi nasifo. Ibhatata inezondlo ezikwinqanaba eliphezulu kwaye kufuneka ibe sesinye sesona sityalo esikhuliswa lulo lonke usapho lwamafama nokuba iza kutyiwa ekhaya kuphela. UThixo usibonise ukubaluleka kweentlobo-ntlobo zezityalo kwindalo yakhe kwaye kufuneka silandele ngokwenene oku sibona utata wethu ekwenza kuzo zonke iinkalo zolimo. Ngoko ke kubalulekile kakhulu ukucingela abahluphekileyo kwaye sihambe nabo kolu hambo lokuthembeka kokuncinane phambi kokuba singene kobuchwephesha bukwizinga eliphezulwana noko. Inyathelo lokuqala kukukhuthaza utshintsha-tshintsho kwizabelo ezithathu uphinde wakhe phezu koko izityalo zerelay emva koko izityalo zokumbathisa zomgquba oluhlaza.